отан, отанды деп атамекен, деп айлап аттаймыз. Өйткені оны мекен еткен бабамыз бен атамыз. Отанды жас күремізде туған жер деп сүйеміз. Өйткені онда бәрімізде туып өмір сүреміз. Отанды әр кімді анасындай қастерлейді бағалап. Өйткені отан баласындай біздің осыресін аялап. Отан деген атамекен, отан деген туған жер. Отан ана, отан үлкен, Қазақстан туған ел.